Her günä ekmek. Her sabaa enidän. Allahın acıgannıı iiselmedi, o enilener her sabaa. İeremiya 3-cü baş, 22-ci, 23-cü erlär. Küçük çocukta Paveldä küçüktän varmış bir dert, epilepsiya. Yıl-yıldan bu hastalık zeetlärdi onu taa da beter. O gecelärlän uyuyamazdı. Hem onunnan bilä anasınnan bobası raatsızdı. Doktorlar bulamazdı o vakıtlar ilaç, ki kolaylandırsınnar onun acılarını. Bütün ayläylän onnar dua edärdilär: Allahım, yardım ver. Bakmayarak yorgunnaa hem acılara, Pavel hem onun evdekileri kabledärdilär Allahtan kuvet, ki yaşamaa taa bir gün. Onnar bulardılar raatlık Bibliyada, İeremiyanın aalamak kiyatlarında, neredä annadılêr, ani İerusalim daadılmış askerlärlän Vavilondan. Prorok aalarmış kasaba için, kendi acısı için dä därmiş, ani o hacı nicä poy otu. Ama hep okadar İeremiya kaybetmärmiş umudunu. O getirärmiş aklına Allahın acıgannıını hem sölärmiş kendinä, ki Yaradıcının acıgannıı enilener her sabaa. Hep bölä inanarmış bu hasta uşaan aylesi dä. Ne dä sizinnän olmasa, aklınızda tutun, ki Allah var lafında duran. O adadı bizä yardım, da O enileer kuvedimizi her sabaa hem verer umut. İkidä birdä dä verer kurtulmak, nicä bu ayleyä. Birkaç yılın içindä peydalanmış eni ilaç epilepsiya hastalıı için. Da uşaan yaşaması kolaylanmış. Evdekilär dä artık uyuyabilärmişlär raat gecelärlän. Açan sizin canınız çökecek, elleriniz kuvetsiz düşecek, ozaman kuvetlendirin kendinizi Allahın lafınnan, neredä bizä adanêr, ki her sabaa Allahın acıgannıı enilener bizim üstümüzä. Nicä Allah sizä yardım eder zor vakıtta?